a lu ai shani rai nga u ga, yawng hpe shakram ai re. Anhte Karai Kasang a chyeju san san hte Madu Yesu Hkristu grit nem ai shinggyim hkumhkrang hkam la ai shata rai nga ai, December shata 3 ngu na de e, anhte dep lu ai. Dai ni ndai ten du hkra, anhte hpe matsan dum ai tsawra ai hte, jau sum makawp maga nna chyeju hte lam woi ai Karai Kasang a chyeju hpe anhte myit dum re nna, chyeju dum ai myit hte Karai Kasang hpe anhte tsawra hkrit hkungga let, Karai Kasang a mungga ni hpe mung anhte matut nna hkam la sa wa ga, ngu nna yawng hpe shajin ai re. Anhte mungga ga baw gaw anhte mahkra chye sai, Meshiya ngu ai, Yesu Hkristu ngu ai ga baw hte Karai Kasang a mungga hpe tsun na re. Lata tawn da ja chyum mungga ni, Mahte daw kaba 1 kaji 21, Yawhan daw kaba 4 kaji 25 ngut jang, Esaia daw kaba 9 kaji 5 ni rai na re. Ndai ni hpe kaga mi n hti sai, anhte nang kaw ka da rai majaw gaw, yawng hti yu ga ngu na, saw lajin dat ai hku re. Rai jang, ndai kaw e anhte matut nna, Karai Kasang a mungga ya ga baw hta lakap rai nna, kachyi mi i, ga nhpaw hku na garan kachyan mayu ai lam nga ai. Meshiya ngu ai lam ngut jang, Yesu ngu ai amying a lam i, Hkristu ngu ai amying a lam ni hpe, kachyi mi shawng hkaja yu ga, ngu na saw lajin ai rai jang, Meshiya ngu ai gaw anhte Hebre ga si rai nga ai, Mashiya ngu ai i, ndai ga si kaw na wa i, dai hpe lang ai ga rai nga. Rai jang, ndai hpe anhte English ga si hku na ga gale dan ga nga yang gaw, Anointed One ngu ai i, lachyum rawng ai, Anointed One i, ngut jang, kaga langai mi gaw Chosen One ngu ai hku na mung lachyum rawng ai i, namman jaw hkam ai wa ngu ai i lachyum rai nga, namman jaw hkam ai wa. Karai Kasang a matu laksan shachyoi shapra tawn ai wa rai re na, dai wa gaw ndai chyoi pra nna, kapa dik ai i, hkyik hkam dik ai magam amu hpe galaw na matu, lata san da hkrum ai wa re ngu ai i, ndai lachyum ni rawng ai hku rai nga. Dai majaw, dai ni na aten hta, anhte hpe hkye la na matu shangai wa ai Madu Yesu Hkristu gaw, dai zawn re wa re, Meshiya ngu ai wa re, ngu ai hpe anhte chye da ra ai. Ngut jang, Yesu ngu ai ga si i hte seng ai hpe gaw, anhte Mahte daw kaba 1 kaji 21 hta lawm sai i, ya ndai program mai sau hta lawm ai. Hpa majaw Yesu ngu na shamying ra a ta? I, ndai hpe anhte gaw chye ra i. Shinggyim masha hpe e, tinang a amyu hpe, tsun yu gaw, shinggyim masha hpe yubak kaw na hkye hkrang la na wa re majaw, Yesu ngu na shamying u, ngu na i tsun da lam nga nga ai. Shaloi gaw ya, Karai Kasang gaw Kasha Yesu hpe mungkan de shangun dat ai ngu gaw, chyoi pra ai hkyik hkam ai magam amu hpe galaw na matu re, dai chyoi pra hpa baw re ta? Yubak hta lup si wa nga ai shinggyim masha ni hpe hkye la ai bungli kaba rai nga ai. Dai majaw gaw, Meshiya ngu ai hte Yesu ngu gaw kaga ga n re, langai sha re ngu ai, dai hpe chye ra ai. Ngut jang, langai mi bai rai jang, Hkristu, ya nkau mi, online hkan e tsun taw nga i, Yesu gaw san san re, Hkristu gaw san san re, n bung ai. Yesu ngu ai wa, wudang kaw si hkam nna, si ai kaw na bai hkrung rawt ai hpang sha, shi gaw Yesu Hkristu tai ai nga i, tsun shadam taw ai. Hkrak nga jang, shi lachyum ni hpe anhte atsawm yu jang, n re ai. Dai hpe anhte hkawn hkrang ra. Hkristu ngu ai ga si gaw, English hku na gaw Christ nga rai nga i. Dai gaw Greek ga si Christos ngu ai dai kaw na wa. Greek ga si le i, Christos ngu ai ga si kaw na wa ai. Lachyum gaw anointed or chosen one yu, maren sha re, maren sha. Dai majaw, Meshiya ngu ai i, anhte Yesu hpe anhte shaga ai ga si, Yesu ngu na shaga anhte i shi a amying shingteng, Hkristu ngu na i shi hpe shaga ai ndai lam ni mahkra gaw langai sha re. Yesu, Hkristu, Meshiya ngu gaw langai sha re. Dai langai sha re ai Yesu Hkristu gaw Karai Kasang a lata san na, namman jaw hkam ai, anhte hpe hkye la na Yesu Hkristu re ngu ai hpe, dai ni anhte Yesu hpe kamsham ai hpung masha ni hku na asan sha i chye da ra lam hte seng ai hpe e, ga nhpaw hku na tsun sang lang mayu ai. Rai jang, madung tawn na tsun mayu lam ni gaw, ndai Esaia daw kaba 9, kaji 5 kaw na, Yesu Hkristu a amying shingteng ni hte seng ai lam hpe loi madung tawn na i, karan kachyan mayu ai. Anhte Yesu Hkristu hpe kaga tsun ai, shi hpe shamying ai amying ni law law nga ai i, Lord nga ni i, Madu nga ai baw ga si ni, kaga ni naw nga ai Emanuela ngu ai ga si ni i, Karai Kasang anhte hte arau rai nga ai chyum rawng ai Emanuela mying ai Yesu, ding rai baw ni nga ai. Jang, dai ni hpe kaga n tsun sai, ndai Esaia daw kaba 9, kaji 5 kaw na, amying mali hte seng ai lam hpe madung tawn na tsun na, langai mi gaw, hpa baw rai ta nga yang, mauhpa hpaji daw ai wa ngu ai lachyum rai nga i, amying rai nga. Dai hpe anhte ndai Jinghpaw Chyum laika hpe hti yu shaloi gaw, mauhpa wa ngu na, langai mi shaw kau ai. Mauhpa wa ngu hpe langai mi shaw kau na, langai mi hpe gaw hpaji daw ai Karai, hpaji daw ai wa ngu hku rai nga. Rai timung, English Chyum laika ni hpe anhte hti yu shaloi gaw, dai hku n tsun ai i, Wonderful Counselor, i, dai hku tsun ai. Ga si langai sha rai. Dai majaw, dai hpe anhte Jinghpaw hku tsun dat ga nga yang gaw, mauhpa hpaji daw ai wa ngu ai i, dai ga si anhte lu ai hku re, rai jang gaw, tsun ga nga yang gaw, အံ့ဩဖွယ် တိုင်ပင်ဖက် nga rai nga i, အံ့ဩဖွယ်ကောင်းသောတိုင်ပင်ဖက် i, tsun yu gaw, ndai mauhpa hpaji daw ai wa ngu ai Yesu Hkristu gaw, anhte hpaji byeng ya hte kup tsup taw nga wa re i, shi hta hpa ra rawng ai lam n nga. Dai majaw, English ga si hku na langai mi bai lang ai gaw, omniscience nga i, ndai ga si hpe lang ai. Mahkra hpe, yawng mayawng hpe chye ai. Anhte shinggyim masha ni lam hpe mung myit hpe manaw yu na, mahkra i anhte hpa baw myit nga, hpa baw sawn nga, anhte gara hku hkam sha nga ai, anhte pyaw nga a kun, kabu nga a kun, anhte hpa baw ra nga a kun, hpa baw ra nga a kun, dai lam mahkra hpe chye ai Karai Kasang re ngu ai hpe, anhte mungga ni hku na sharin na lu nga ai. Rai jang ya, Kolose daw kaba 2 kaji 3 hpe ndai hte seng na anhte kaji mi hti na re. Kolose daw kaba 2 kaji 3, Hkristu hta e chyawm gaw, hpaji byeng ya hte chye chyang ai lam ngu ai sutgan yawng mayawng kyem da nga ai, ndai hku tsun ai. Dai majaw, anhte shinggyim masha ni gaw n hkum tsup ai, hpaji janmau ni gade mi i lu sai law nga timung, n hkum tsup ai shinggyim masha rai nga ai. Dai majaw gaw, shani shagu na anhte Karai Kasang hpe kamsham ai anhte ni a asak hkrung lam hta, Karai Kasang hte htinglu htinglai nna anhte akyu hpyi ai, anhte ra ai lam, anhte ra ai lam, anhte byin mayu lam, anhte shawng lam hte seng ai lam, anhte hte seng ai lam mahkra hpe i, Karai Kasang hpe tsun dan na, Karai Kasang hte bawng ban ai i, dai hku rai nga ai. Dai majaw, Myen hku gaw, တိုင်ပင်ဖက်, တိုင်ပင်ဖော် တိုင်ပင်ဖက် nga dai hku tsun ai. Tinang a madu jan, tinang a madu wa, kashu kasha ni nga ai, tinang a kanu kawa, sara sarama ni hte တိုင်ပင် ai, bawng ban ai, jahkrup ai, hpaji hpyi san ai, dai hte maren, dai ni anhte shinggyim masha hku na gaw, lam shagu hpe dang di lu ai, lam shagu hpe chye chyang ai, kup tsup ai, Karai Kasang hte htinglu htinglai nna anhte Karai Kasang hpe tsun dan re shaloi, Karai Kasang gaw anhte matu jaw kaja dik ai hku na hpaji daw ya na wa shi rai nga ngu ai lachyum hpe anhte chye na ra na lam rai nga ga ai. Rai jang, kaga Chyum laika langai mi bai matut hti na, Hebre daw kaba 4 kaji 15, 16 hpe mung, anhte matut na hti hkaja ra na lam nga nga ai. Hebre daw kaba 4 kaji 15, 16 hta e hpa baw tsun na ta nga yang, Kaning rai nme law, anhte a gawng kya lam hpe matsan n chye dum ai hkinjawng agyi wa anhte lu ga ai n rai. Lam shagu hta anhte zawn gunglau hkrum yu timung, yubak mara n kap ai hkinjawng agyi wa she lu ga ai. Dai rai nna, matsan dum ai hkam la lu na hte kyin dut ai aten e shadaw shalan ai chyeju mu lu hkra, chyeju tingnyang man de anhte n-jen ja ai myit hte si shang wa ga. Anhte a lam hpe htum hkra, tsai hkra, chye ya ai Karai Kasang hpang de sit sa nna, anhte Karai Kasang hpe tsun dan na, Karai Kasang a karum la lam, Yesu a karum la lam, anhte hkam la ra na lam hte seng ai hpe tsun ai mungga langai mi rai nga, anhte a matu grai manu dan ai mungga re. Bai na, Shakawn Kungdawn 139, kaji 1, 2 hpe hti na, Yehowa e, nang ngai hpe manaw yu nna chye nga ndai. Ngai dung nga ai hte rawt wa ai gaw nang chye nga ndai. Ngai myit mang ai hpe mung tsan tsan chye nga ndai. Masum bai matut hti na, ngai hkawm wa ai hte taw nga ai hpe nang dinglik nga ndai rai nna, na a lam shagu hpe chye chyap, nye a lam shagu hpe chye chyap nga ndai, nga na i dai hku tsun da i. Dai majaw gaw, ya, anhte hpe hkye la na matu, shinggyim hkumhkrang hkam la Yesu Hkristu gaw ding re wa re, ngu ai hpe anhte sharin la ra na lam re i. Dai majaw gaw, anhte shinggyim masha ni hku na, ai, kadai n mu n chye nan hten nga hku n mai ga rai nga i. Masha shada da gaw n mu n chye, rai timung, Karai Kasang mahkra mu taw nga, chye taw nga, anhte hpa baw myit nga kun, mahkra chye. Dai majaw, lagu na myit na, lagu na, amyu myu galaw na ngu ai dai hku n mai ai lam ni i, wenyi makam hku na, sawn dum re na, dai Karai Kasang hpe hkrit hkungga chye ni tai na matu, anhte sharin la ra ai. Nambat lahkawng, daru magam garai wa, wa n re yaw, ga shaka dingsa kaw na, dai wa ngu ai ga si, WA i dai ga si gaw wa hkrai hkrai re. Daru magam garai wa, garai wa, ndai re. English hku na gaw Mighty God, Hebre ga hku na nga jang gaw, atan htawt le i, Gibbor ngu ai i, lachyum rawng ai i. Rai jang, ndai re seng ai hpe, Chyum laika ni law law n hti sai i, law law n hti sai. Daru magam garai wa ngu gaw, manu mana hpung shingkang arawng sadang hpring tsup ai, shi n dang di lu ai lam, shi hta hpa mung n nga ai garai re ngu ai lachyum rai nga i. Ndai gaw, shi na strength, n-gun atsam, power hte seng ai lam, ngut jang, Mighty God ngu gaw, hero i langai mi re lam, i Superman hta pyi grau ai le i, anhte shinggyim masha ni chye da, Superman ngu gaw sha sha rai nga i, ngut jang, de ga si langai mi, dai Hebre ga si Gibbor a lachyum le i, hpa baw re dang warrior, sit tu ye gaung, dai hku rai ga rai nga, hpyen gasat ai lam hta manu mana ram ai i, yawng hpe gasat shamyit kau lu ai atsam rawng ai, ding re wa re ngu ai lachyum rai nga i. Dai majaw gaw, kaja wa i Karai Kasang a lam hpe anhte yu ai shaloi gaw, gasat dai law, gasat dai law i, shi Israela amyu sha ni hte ga manu mana hkyik ai ni, manu mana law ai ni hte gasat rai jang, sum wa na zawn zawn rai timung, Karai Kasang karum la kau dat jang gaw, dang kau ai. Ga shadawn, Hpilistini hpe dik hkra hkrit ra rai timung, Goliat ngu ai hpe Karai Kasang jai lang na, Dawi ngu ai wa hpe Karai Kasang jai lang na, i Hpilisti hpyen jau bu kaba Goliat hpe gasat kau dat ai shaloi gaw, ma hkrit kachyi let yen hkawm mat wa ra, Israela amyu sha ni dang kau lu ai, ding rai mabyin ni, anhte Chyum laika hta alang lang mu lu ai, alang lang mu lu ai, rai na, kaga anhte Karai Kasang galaw ai bungli ni, mauhpa rai nga i, ga shaka dingsa hta mung mau na zawn re magam bungli ni manu mana galaw ai i, ga shaka ningnan hta bai rai yang, Yesu Hkristu, ya dai ni anhte gaw Yesu a lam hpe i madung tawn na tsun ai. Hkritung na myi n mu ai ni hpe myi bai shamu lu ai, mangkang kap taw nga ai ni, dai aten na tsi sara ni gade tsi tim n mai byin mat sai. Shinggyim mahpawng mahpawng kaw na, wo shinggan de gawt shalai kau katut ai ni i, mangkang kap nga ai ni, dai ni hpe shamai sai ya, na n na ni hpe na bai na shangun ai, hkum katsing si ai ni hpe bai shamai ya, nat shang ai ni hpe nat shachyut kau ya, ning re baw i. Bai na, kaga naw nga gaw daru hpe shazim ai, tsun yu gaw, shingra tara mahkra hpe jum hkang tawn ai Karai Kasang re, ngu ai, ndai rai nga ai. Ngut jang, hpa baw rai ta nga, si du hpe dang kau na, si ai kaw na bai hkrung rawt wa, Karai Kasang re, Mighty God, shi n tang di lu ai hpa mung n nga, nanhte wa re. Dai majaw, dai ni anhte hpe hkye la na matu, shangai wa Yesu Hkristu, dai ni anhte kamsham taw nga sai ni na matu chyawm gaw, Haleluya rai sai le. Ding re Karai Kasang hpe wa anhte kamsham lu ai, dai Karai Kasang a kashu kasha tai lu ai, nachying e anhte kabu arawng la let, dai Karai Kasang hpe hpa let, asak hkrung chye ni anhte rai ra ai, ngu ai hpe anhte sharin la ra na lam rai nga ga ai. Ngut jang, masum ngu na hta e gaw, htani htana kawa, everlasting God ngu ai, dai rai nga ai. Htani htana kawa, Hebre ga si hku nga jang gaw, El Olam ngu ai, dai ga si hpe lang ai ngu hpe chye lu ai. Dai hpe English hku na anhte lachyum bai pyan dat ga nga, God has no beginning and no end ngu ai lachyum rawng ai da. Dai majaw Yesu Hkristu Karai Kasang ngu ai hta galoi hpang ai ngu ai mashi wu du ma, galoi htum na ngu ai n nga shi hta, kadai hpang dat dai ngu mung n nga, kadai jahtum dat ya na ngu ai mung shi hta n nga ai, ngu ai hpe anhte chye ra ai. Tara Jahprang daw kaba 33, kaji 26, 27 hpe hti na re. Yeshurun e, Karai Kasang hte bung ai kadai n nga ai. Nang hpe karum na nga sumsing lamu hta yawn, shi a hpung shingkang hte sumwi hta jawn nga ai. Chyi n ma Karai Kasang gaw na shingbyi shara rai nga ai. Htani htana lahpum ta gaw nang hpe pawn la nga ai. Shi gaw jahten shabya kau mu nga nna, hpyen wa hpe na a man na jahtaw kau wu ai. Chyi ma hpri nhpra kaw na nga i ga si ni anhte grai lang ai la i? Ndai galoi re ngu pyi n chye baw le i? Matu tam n mu ai i? Ding re Karai Kasang re lam i. Bai na, Ningpawt Ninghpang daw kaba 21 kaji 33 hpe hti na re, Ningpawt Ninghpang daw kaba 21 kaji 33, nau n na sai i, ngut wa hkyen sai. Nau na tsun jang mung, anhte myit maju jung na n loi le i. Rai jang, Ningpawt Ninghpang daw kaba 21 kaji 33 hta baw tsun na ta nga yang, Abraham chyawm gaw Beersheba shara e mageng hpun hkai nna, dai yang e htani htana anga nga ai Karai Kasang Yehowa amying ningsang hpe nawku wu ai. Everlasting God ngu ai i, dai Karai Kasang hpe nawku ai, tsun yu gaw, Yesu Hkristu gaw dai Karai Kasang re, htani htana anga nga ai Karai Kasang re, ngu ai hpe madi madun ai lam rai nga ai. Dai majaw, Yesu Hkristu anhte a matu mani sha Karai Kasang tai lai wa ai kun, dai ni sha re ai kun, hpawt hpra ni anhte de n seng mat sai kun, dai hku n re ai. Karai Kasang Yesu Hkristu mani mung shi rai, dai ni mung shi rai, hpawt ni mung, hpawt ni din mung, i htawm hpang prat dingsa, anhte a Karai Kasang arai nga na, atai nga na, shi re ai. I dai majaw gaw, Paul lahta na lam ni hte lakap nna anhte myit yu rai shaloi gaw, dai i ndai Wonderful Counselor, mauhpa hpaji daw ai wa, daru magam garai wa ngu ai, dai Karai Kasang wa anhte hte htani htana arau naw i nga nga na wa re majaw, anhte hpa tsang ra a ta? Dai maga de i anhte myit na n-gun la lu na matu rai nga ga ai. Rai jang, jahtum langai mi gaw, ngwipyaw Madu, Prince of Peace ngu ai. Ngwipyaw Madu. Rai jang ya, ndai Chyum laika langai lahkawng hpe lata hti rai na anhte n-gun la na re. Yawhan daw kaba 14 kaji 27 hpe anhte madat yu ga. Yawhan daw kaba 14 kaji 27. Ngwipyaw ai gaw ngai nanhte hta da ya mai sade ai, nye a ngwipyaw ai nanhte hpe ngai jaw made ai, mungkan ga na ni jaw ai zawn, ngai nanhte hpe jaw made ai n rai, ndai hku tsun da. Dinghta mungkan ga ntsa na pyaw hpa lam, ngwi hpa lam, i, law law nga ai. KTV sa na gan pyaw la ai, i rai, dan e baw nga ai. Manu mana yu chyai na, pyaw na zawn re shara de, anhte sa na pyaw hkawm lu ai. Rai timung, dai ni gaw hpa da, limit nga, jahkring sha re, jahkring mi wa pyaw la ngut jang gaw, mi na hte maren sha bai rai mat ai, anhte a lam, dai hku rai nga. Ja gumhpraw lu na, anhte pyaw lu na, shadu ai, ja gumhpraw lu rai jang, grau n pyaw pyi bai rai wa lu, dan re baw le, i. Manu mana re i, anhte ning tawn ai, i, amying gumhkawng ai wa langai mi, ရုပ်ရှင်မင်းသမီး မင်းသမီး ngu ga le, ding re byin wa jang, grai pyaw na re ngu shadu rai timung, dai mung akan atat de sha rai taw nga i. Prat tup jaw tup, dingyang pyaw lu ai lam n jaw lu ai. Ndai dinghta mungkan ga ntsa kaw nna anhte hpe jaw ya lu ai, ngwipyaw lu ai lam ni wa, jahkring jahkra sha she re, yi hku wan zawn sha she re, ngu ai hpe anhte chye ra ai. Dai majaw Yesu gaw tsun da, mungkan ga na ni nanhte hpe jaw ai zawn ngai jaw made ai n rai. Mungkan na pyaw hpa lam hte Yesu la sa wa ai pyaw hpa lam, ngwipyaw lam gaw n bung ai, n bung ai. Dai majaw anhte a mahkawn kaw, i, mungkan kabu nga mahkawn ni, i, dai mahkawn ni anhte mahkawn ai rai jang, lang ai ga si n bung ai ya, Joy to the world ngu na she tsun ai. Happy to the world ngu n tsun ai. Ndai hpe chye ra. Happy ngu ai hte joy ngu ai a lachyum nan namnak de i. Lachyum ni hpe anhte atsawm sha sawk hka ja dat yu jang, happy ngu gaw amyu mi she re. Joy ngu gaw, wa myit masin kraw lawang kata kaw na nan i htum n chye ai hku na anhte pyaw lu, kabu lu ai lam hte seng ai lachyum ni rawng nga ai. Dai majaw, majoi mi mahkawn ka ni hku na mung, dai ga si ni hpe lata lang ai dai hku n rai. Anhte shada da shakram ai, Happy Christmas ngu na tsun ai hta, grau na gaw Merry Christmas ngu ai ga si ni nga ai, dai lachyum ni shi hte shi rawng ai. Dai majaw gaw, ya, dai hpe madung tawn na n tsun mayu ai, rai jang, Yesu Hkristu gaw ngwipyaw Madu re, ngwipyaw lam hpe Madu tawn ai wa, shi nan ngwipyaw ai lam re, ngu ai hpe, dai ni anhte atsawm sha chye ra ai. Rai jang, chyum mungga hku na kachyi mi anhte matut chye da ra lam nga ai, dai hpe hti na, Yawhan daw kaba 16 kaji 33 hpe hti na, nanhte ngai hta ngwipyaw ai lu la myit ga, ngu nna ndai ga ngai nanhte hpe tsun ni ai. Nanhte gaw mungkan ga e nni nkri hkrum sha myit dai rai timung, dakring dakan rai nga mu, ngai gaw mungkan ga hpe dang kau ni ai, ngu mu ai, ndai hku tsun ai. Dinghta ga ntsa hta anhte ngwipyaw lam ni hkam la lu ai, kalang lang maru mayak lam ni hkam la lu ai, nni nkri amyu myu anhte hkrum ai, rai timung, hkam sharang ra na lam hte seng na mung ndai gaw tsun da ai. Dai hpe anhte dang kau na shani nhtoi anhte hta nga na re. Shaloi gaw, Madu Yesu Hkristu kaw na ngwipyaw ai lam, tengman ai ngwipyaw lam hpe mung anhte matut lu la na lam hte seng na tsun ai rai jang, ahkyak jahtum langai mi, Roma daw kaba 5 kaji 1 hpe hti na, shing rai, kamsham ai hte dinghpring wa lu ga ai majaw, anhte a Madu Yesu Hkristu a marang e anhte Karai Kasang hte mahku mara rai ga ai. Mahku mara rai ga ai, ngu na Jinghpaw Chyum laika hta ndai ga si hpe lang da ai. Rai timung, English Chyum laika ni hpe anhte yu ai, peace ngu ai ga si hpe lang ai. Karai Kasang hte shinggyim masha lapran hta peace byin mat ai ngu ai hpe tsun ai, ndai hpe tsun ai. Karai Kasang hte yubak mara lu ai shinggyim masha daw hka mat ai le i, tsan gang mat wa. Anhte shinggyim masha ni gaw, myit shadang nna, Karai Kasang hpe shingdu dat nna, sagu zawn lam dam mat sai lam, lai wa sai bat ni hta ngai tsun lai mat wa sai. Bat hte bat i Christmas hte seng ai mungga ni hpe tsun ai, langai hte langai ling byin hkra ngai tsun taw nga ai. Shinggyim masha gaw, yubak hta len nna Karai Kasang hte tsan mat wa, Karai Kasang hte maga mi hku tsun nga nga ai gaw, ahpyen tai hkat ai, dai hku rai nga. Karai Kasang hpe gumlang ai, Karai Kasang hpe n kaw n law galaw ai, Karai Kasang hpe aput apai galaw na i tsun na mara tam ai, anhte shinggyim masha rai. Ding re wa re lu, anhte ni wa, kaja wa le. Aw, lama ma pyaw ai aten law law nga timung, myit ru myit tsang myit hkrit li li na ai lam ni anhte hkrum wa jang, Karai Kasang hpe anhte para shagun wa ai, ding re shinggyim masha anhte re. Dai Karai Kasang hte shinggyim masha gaw, le hte le grau na i mara majaw tsan gang mat wa sai, ahpyen tai taw nga i, Karai Kasang hte shinggyim masha lapran hta htinglu htinglai ya na matu, Yesu du sa re. Dai hpe anhte chye ra. Htinglu htinglai ya ngu hta, yu yu anhte n-gup aga hte i, ya anhte ga shadawn, mawa ni anhte Myen mung kata hta byin nga ai lapran gaw, simsa lam lu na matu, n-gup aga hte htinglet ya le i tsun ya ai, simsa lam hpe gaw gap mu lu, dai hku gaw hkum di mu lu, ngu ai baw, hpaji jaw ya, lapran shang ya, negotiate galaw ya, ngu ga le i. Dai gaw amyu mi. Rai yang, Yesu Hkristu gaw Karai Kasang hte anhte lapran hta n-gup aga hte tsun nna sha, shi htinglu htinglai ya a kun? N re ai. Mara lu ai shinggyim masha ni hkam la ging ai gaw, wudang lam rai nga, si ra lam, htani htana si ra lam rai nga. Dai lam hpe i shaprai kau ya lu ai lam gaw, wudang hta gawng malai si ai lam dai she re. Dai majaw, Yesu Hkristu gaw grit nem dik ai anhte shinggyim masha a hkumhkrang hpe sa dagraw hkam la hkra re na, i dai hku re na, n ding n kri hkam let, wudang hta si hkam htinglu htinglai ai. Si ai kaw na bai hkrung rawt ai. Madung gaw ndai gaw, Yesu anhte a matu wudang hta si hkam htinglu htinglai ai. N ding n kri kaba shi hkam ai. Dai a majaw Karai Kasang hte anhte a lapran, peace ngu ai bai byin wa ai. Dai majaw, peace ngu ai hpe shabyin ai gaw Yesu she re. Ngwipyaw lam hpe jaw ya lu ai wa mung Yesu she re. Dai majaw gaw, dai ni anhte Christmas aten hta anhte a matu i chyoi pra ai magam amu kaba rai nga ai, wudang hta si hkam ai ngu ai magam bungli hpe galaw na matu i yu sa wa, Meshiya mying ai Yesu Hkristu a chyeju lam ni hpe anhte myit dum myit mang re na, dai Madu Yesu Hkristu hpe anhte tsawra hkrit hkungga let, Madu a mungga matsun nga hte maren anhte matut nna, dai Madu hta manoi let, asak hkrung ga, ngu na i, Karai Kasang a mungga hte i, ndai ram mi hte n-gun jaw hpung de mat rai sai.